Dąbrowski, z ziemi boskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z Jak Czarniecki do Poznania, Poszczelskim za Boże. Dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz Dąbrowski, z ziemi boskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz Dąbrowski, z ziemi boskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej wasi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, pono nasi i odkarabany. Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się. Dziś, w ten listopadowy dzień, dzień odzyskania przez Polskę niepodległości, czas otworzyć kronikę, w której zapisano drogę narodu polskiego ku wolności, ku życiu w suwerennym kraju, gdzie wszyscy polską mową mogą władać. Zapraszamy w podróż w przeszłość, która przypomni nam najważniejsze wydarzenia naszej historii. Bardzo dawna historia, gdy państwo nasze utraciło niepodległość. Stało się to w 1795 roku. Na tronie polskim zasiadał wówczas nasz ostatni monarcha, Stanisław August Poniatowski. Polska nie była wtedy silnym państwem. Trzej sąsiedzi, potężne mocarstwa, Rosja, Prusy i Austria, zawarły ze sobą sojusz i dokonały ostatecznego rozbioru Polski, zagarniając jej ziemię i nakazując żyć w niewoli. I tak oto Polska znika z map świata, a Polacy stają się obywatelami obcych państw. Jesus.
ziemio, ojczyzno, kocham cię całą, każdą jodłę i sosnę, zielony dąb, brzozę białą. Wszystkie twe drzewa i ptaki przelatujące pod niebem, nawet chwasty, chabry i maki i zboże, które jest chlebem. Kocham rzek twojej wody i mazowieckie piachy, owocujące ogrody i złote wiślane łachy. Góry, gdy jesień je ozłoci i kiedy śpią zimą w śniegu i łąki pełne stokroci. Drogi mi w polu ognisko i płynące statki i drogą mi nade wszystko rodzoną mowę mej matki. Jak deszcz dzwoniący po rynnach jest dźwięczna, śpiewna i czysta, ziemio moja rodzinna, ziemio moja ojczysta. Potwierdzając jednak starą prawdę, że upaść może naród wielki, ale zginąć tylko nikczemny, Polacy rozpoczynają walkę o odzyskanie niepodległości. Nadzieję nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Odwagę nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tym, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska, lecz tym, co wiecznie z podniesioną głową da się zepchnąć
swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałę, która na oślep leci bez oręża, lecz tym, co sama nie zdobytym bałem, przeciwny losy stałością zwycięża. Lecz tym, co sama nie zdobytym bałem, przeciwny losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią. Mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią. Mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Jest rok 1797, kiedy to w dalekich Włoszech tworzą się oddziały polskie nazwane legionami. Walczyły one u boku Francuzów przeciwko państwom zaborczym. Na czele legionów stał generał Henryk Dąbrowski. Szeleszczą liście na alejkach parku w Belwederze. Drzew ramiona się skryły w gęstniejącym mroku. Wielki książę Konstanty nudzi się dziś szczerze, lecz nie lubi przez okno na park swój widoku. Ta polska jesień dziwna, tak pełna tajemnic, jakiejś zjawy w ciemnościach, wiatru zawodzenie. Najlepiej nie oglądać parku, gdy się ściemni. Pokryje on w swym gąszczu jakieś zagrożenie. Listopad dla Polaków niebezpieczna pora. Ludzie są rozdrażnieni, z rąk im wszystko leci. Skłonni do nagłych kłótni. Tak, jak choćby wczoraj. Tam, w szkole pod Chorążych, jest sygnał do powstania. Do broni. Godzina wybiła. Przy nas potęga i siła. Za wstyd. Za lata niewoli. Za lata. Lata łez, przy właścicielom kres. Hej bracia, żołnierze, do broni. W styczniu 1863 roku ponownie wybuchały walki narodowo-wyzwoleńcze. Po raz kolejny Polacy pokazali całemu światu, że nie pogodzili się z utratą wolności. My, Polacy, powstańcy z 1863 roku, stajemy do walki z zaborcą, przeciwstawiając się przymusowemu wcielaniu do armii rosyjskiej,
prześladowaniom i wynarodowieniu. Hasłem naszym – wolność i walka o trwanie narodu polskiego. Rok. Rok 63. Śnieżył się styczeń. Poszliśmy, by walczyć najgodniej, najprościej. Życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało Wskrzeszeniem Wolności. I krzyknąć światu: Polska nie zginęła. Był taki rok. Rok 63. Bój beznadziejny. Odwaga bez miary. Przez krew, łzy, droga mozolna. Był przedostatni etap. Próba wiary, aby dziś żyła Polska wolna. Powstanie, mimo ogromnych wysiłków Polaków, nie wróciło narodowi wolności. Lecz pamięć o bohaterskiej walce wciąż trwała w narodzie. Inaczej też można było przeciwstawiać się zaborcom. Domy i rodziny były stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku i przestrzegały polskich obyczajów. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota długą czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona jak głaz bodący morze. Reduta Bordona. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś swą nadstawia? Nie. On siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał: tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął. Padają knuty od niemna do chiwy. Mocarzył. Jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga. Podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił, synu Wasilowy. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła,
sami ci, co bronili i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tyluset ciała, imiona, dusze gdzie? Nie wiem. Bóg wyrzekł słowa, stań się, Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskale redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę. Patriotycznym sercom naszych przodków najcenniejsze narodowe wartości zostały zachowane. Trwało w narodzie poczucie polskości, które przekazywali rodzice swym dzieciom. Nie wyrzekano się wiary katolickiej i pamięci, że jesteśmy Polakami. Nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia, pojawiła się wraz z wybuchem I wojny światowej w 1914 roku. Uwikłały się w nią trzy państwa zaborcze. Była to wielka tragedia naszego narodu. Polak walczył przeciwko Polakowi. Nie mogłem zasnąć do rana. Wstawałem i chciałem biec. O ziemio moja kochana, ojczyzno moja bez miec. Jakoż mam iść ciebie bronić, za ciebie dać moją krew, gdy ty bez kopców, bez granic, otwarta ze wszystkich stron. Prowadzą Bóg, ojczyzna, honor.
kraju lud. W 1914 roku powstają Legiony Polskie. Dowódcą pierwszej brygady został Józef Piłsudski. Ułani, to wolności dzieci, jutrzenka wolności nad wami zaświeci. Gra słońce swym blaskiem w płaszczach i w pałaszach, przez wiek zniewolona, teraz znowu nasza. Wszyscy wiedzieli, za co idą walczyć, komu płacić dług. Poszli śpiewający, krwawym trudom radzi. Żony im mówiły, niech was Bóg prowadzi. Matki im mówiły, niech was strzeże Bóg.
Płakałem, gdy czytałem słowa skreślone rączką mej Krysi. Tatusiu drogi i najukochańszy, wpierw cię polecam najświętszej panience i promyk słońca posyłam radosny. Żebyś ty widział, tatusiu, jak smutno w domu bez ciebie i jak bardzo źle, jak dzień przechodzi w noc ciemną, okrutną, jak za serduszko coś chwyta i rwie, jak my już dawno uśmiechu nie znamy, to byś do Krysi wrócił i do mamy. Po coś, tatusiu, tak długo w tej walce? Tutaj słoneczko pomału się toczy. Wszystkich coś boli, nawet mojej lalce. Drogi tatusiu, posmutniały oczy. Długo bym jeszcze po papierze białym kreśliła. Słowa mą rączką nie wprawną. Krysia kocha tatusia sercem całym i nie widziała go już bardzo dawno. Tatusiu, dziś się twa Krysia nie smuci, bo tatuś list ten przeczyta i wróci. Staje naczelnym wodzem Wojska Polskiego. Państwo polskie powstaje z woli całego narodu. Rząd polski zastąpi panowanie przemocy. Thank you.
wszyscy jesteśmy Polski żołnierzami. Białego orła każdy w sercu ma. Wszyscy jesteśmy granic jej stróżami. Ty i ja. I taka będzie, jaką ją stworzymy. Wysiłkiem woli, pracą rąk i dusz. Biedna i słaba, albo też potężna w blasku zórz. I nie on będzie winien, lecz my sami. Musieliśmy walczyć jeszcze nieraz. W roku 1920, czy też przez cały okres II wojny. Że mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Że mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Keep going.
zamknąć narodową kronikę przypominającą drogę do wolności. Na jej kartach odsłoniliśmy historię walk o Polskę, uwieńczoną tak upragnionym odzyskaniem niepodległości. Ów dzień spełnił marzenia Polaków o wolności. Przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej, spoza gór i rzek. Wciąż bliskie.